Manchomoriria Bosongo Vibes Network. Finally, tuanyore ambulance after long search. Aba gusiba minto ntegeteko tebaiga. Na ende this message yagenda se governor ya Kisii Simbarati inga KTRH at some point tego konya muntu ekero kuri ambulance. Igoro familia yache tabaka asumuchu Bosongo bagaicha kuri ambulance. Bakaigwana nenya gitari nga akane this morning chibese via M-Pesa via paybill varilisie ambulance gocha kuyo muroiro yo kurachinseme chigachi agetumo. Lakini it's unfortunate ngekera tuwaboka this morning wakire ambulance yesimi bate banga we need again to travel back. Imagine omonta traveli kurumugonga ubwato murwaire na andaira ne paka Bosongo aende gwakana cash amanye ko guru ambulance Bosonge county government ya igamore serious bakonya boruire bori. Because of that okuno salijinza eratoka no muntu bwato muriro bwate emergency ngakimwara kokora yani omuntu aru Bosongo aiche apange ambulance ara are moigwane mambiga koboka naende mumatenga ngagoikana indo iche nando cho akane cash nando mago jagese bari ku Bosongo goicha ndikuyo murwaire aba gusiba minto etabie yo onyete go chikorigererwa ngo sariera mangana se nyagitari yetu to sigete ya KTRH. We were forced korigia ambulance kuru nyagitari nga ekurkwema. In fact ena Kenya gitari ama within 20 minutes banto meri ambulance KTRH nalio koira matukada to korigia ambulance. Shame on you Kisii County government. Obo sokwa banana sana na ande to weto Kisii kanga to bwata facilities. It's very unfortunate. Omurero tagera kwa Nairobi saa moja chia mambi echi saa 5 chirigere saa 6 ngana liago soka go Nairobi obo sokwa bone sana nyagitari ya KTRH. Anyway Adolphus no murugio bachakire sabari go Nairobi na ande we want to pray for them nyasaba konya batware sabari ngia ntagete gwakera mbia mono enyagitari ya hema aso correspond very quickly na gotoa ambulance eyo etagete go chake sabari no bare paka nurses no bare ga you can see bunero siribuya ambulance ire quality we hope ngangwe kabare buya na nyasaye abarende kerago chikwanda go surgery spinal etokumusabira tomubeka sama sabanya sae erinde eriyo asoke karibia kaka kurachisa mechi gachiage tumo mugonga county ya Kisii Maritane Rogers kaka sungura nteba mashabiki tombia mono asenge ya this far but for now want to rest amasenge je chinsa batake twekero munyagitari Nairobi nyasaye tigaba seseni mono will keep updating you buna agendrete nyasaba seseni mono asante.